Республикӑра преступленисен шучӗ чакса пырать. Чӑваш Енри шалти ӗҫсен министерствин коллегийӗн хупӑ ларӑвӗнче право хуралӗн хӑш участокӗнче ҫитӗнӳ тунине, ӑҫта тата та лайӑхрах ӗҫлеме май пуррине пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Республикин шалти ӗҫсен министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пирӗн тӑрӑхра преступленисен шучӗ чакса пыни уҫӑмлах курӑнать. Пӗлтӗр Чӑваш Енре саккуна пӑснӑ 16 пин ытла пулӑм регистрациленӗ. Ку малтанхи ҫулпа танлаштарсан сахалтарах. Ҫапах та шухӑшлаттараканни те ҫук мар. Ҫынсенчен тӗрлӗ инкек-синкеке лекни ҫинчен пӗлтерекен заявлени нумай килет. Пӗлтӗр кӑна полицие килсе 268 пин ытла заявлени ҫырнӑ. Хваттерсене, автомашинӑсене ҫаратасси 25% чакнӑ. Анчах ӗҫлемелли те чылай. Республикӑра автомобиле хӑваласа кайса вӑрланӑ тӗслӗх 23% ӳснӗ. Унсӑр пуҫне ултав ҫулӗ ҫине тӑракансем те нумайлансах пыраҫҫӗ. Ку вӑл ҫӗнӗ йышши преступленисем тупӑннипе ҫыхӑннӑ. Ун пек ҫынсен серепине ытларах чухне ватӑсем лекеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енри шалти ӗҫ министерствинче вӑй хуракансене ирӗксӗрлесе пусмӑрланин шучӗ ӳссе пыни канӑҫсӑрлантарать. Сергей Семенов министр палӑртнӑ тӑрӑх, пусмӑрҫӑсемпе ҫине тӑрсах кӗрешмелле. Полици ӗҫченӗсене уйрӑм ҫын ҫурчӗсенче пӑтӑрмахсем час-часах сиксе тухни пӑшӑрхантарать. Кашни виҫҫӗмӗш преступлени шӑп ҫакӑнта пулса иртет. Республикӑри лару-тӑрӑва йӗркелесе ярас тӗллевпе саккун хуралӗнче тӑрӑшакансенчен те ҫирӗп ыйтаҫҫӗ. Пӗлтӗр кӑна 37 полицейскине ӗҫрен хӑтарнӑ. Министр палӑртнӑ тӑрӑх, ку енӗпе малашне те ҫирӗп йӗрке пулӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов. Все, естественно, подлежали.